Bapa, di dia do hamu, Pa? Bertahan hamu, Pa, pette boi da boi dievakuasi, Pa. Bapa, aha ham? Bapa, marsuara ho, Bapa, mangolu do ni manukmon ni, Bapa. Mangolu do, Bapa. Hamu pe ingkon mangolu do, bertahan hamu, Bapa. Bereng ni manukmon mangolu do ni. Bapa. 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 Marsuara ho, Bapa. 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 Marsuara ho, Bapa. Bapa. Marsuara ho, Bapa. Oma. Baen jo kopi, Oma. Bapa. Di dia do nuaeng, Bapa? Bapa. Bertahan hamu, Bapa. Bertahan hamu, pette boi dievakuasi. Bertahan hamu. Mangolu do manukmon ni, Bapa. Jangan lupa like, comment, share, subscribe, dan tonton. Terima kasih. Terima kasih, pomparan ni ompung nami. Sip.